Omwebembezi orabaase kutukorera entunguuka mostly nk'ebyamarwariro then nana n'enguuto. Nitureeba Mbarara stage neteganisibwa amaizi, amashanyarazi nga giteganisa munonga. Iwe nk'omwebembezi ou oriyo nooza kuronda nomushaba akwongyerereho ki aha bintu ebyo ninga shi akukorere ki? Of course niinyenda abantu bagire entuura nungi ahakuba amaizi nigo magara, bareebeke ngu tapusi zoona z'amaizi zaahika omu maka g'abantu kandi baayongyeraho ahakuba amaizi hati nigaburabura so nikyo turikwenda nk'abantu ba Mbarara. Nitureeba aha wa camera person wangye aha ariyo nakwereka nitureeba baagiramu obutaikirizangana kwonka reka tubanze tureebe ekyagyenda omu maisho aha tubaase kuba nitubabuuza abantu. Reka tureebe. Live at TV West. Nitureeba abantu nitureeba abantu muri omu mwagira obutaikirizangana aha ekyabaho kyenyini nikishoborora abantu abari omu bakureeba live at TV West. Habaho obuzibu ki ninda mwagira obutaikirizangana banza oshoborore abantu abari omu bakureeba. Nyowe nibanyeta Komugisha Olivia ndi aha tiimu ya Rukaari na Kibaju. Just oru orwari oru muriyo nimuhurira just nibashoma registers so abamwe nibakompureyininga ngu oku tibamushoma ogu bamushoma so kandi abamwe nibagira ngu bamushoma so just itwe turinzire oriya eki aratusharimu ki kwonka ku arikugira ngu bamushoma agaruka ataaha omu kishaayi. Omuntu obu bakutaho kugira ngu omuntu yaashoma eiziina abe naamanya Feesi y'eiziina ry'omuntu. Egyo enshonga bariyo nibagikora bata kureka ngu omuntu bamushome eiziina abe niwe yaataaha omu geeti? Apaana, ekyo ekyo nantakareebire nibakimataringa kwonka just ekinkureeba nindeeba just abahagizi aba Tusiime nibo bariyo nibareeta akavuyo aha kishaayi ekya Rwebikondo. Wa eriizooba muriyo mwakuteera akaruuru omuntu waawe ba nk'oku muriyo muteeza akaruuru nindeeba mwatandikire kufuna obutaikirizangana aho omu maisho baasinga Ow'okwenda kuteerera akaruuru n'okukiikiriza nainga? Of course tinkabura kukiikiriza ninza of course naanye nimba nindeeba ahakugira ndi agent nimba nindeeba ekirikureebeka aha kishaayi n'ekitakureebeka so arikuba yaasinga nimba naamanya ngu yaasinga kubanga nimba ningyenda naanye nimba nyine kureeba nkanye nka agent. Akaruuru k'omugongo na n'aka ballot nikaaha kukureeba ngu nkabaasa kwihayo gye akaruuru ka nrm primaries kugira ngu ekintu kyatambura kurungi omu maisho? Aka akaruuru aka ak'omugongo nikareetera abantu okurwanarwana okwekyawakyawa omu bantu abatuuzi. So hati kare tugumire nitushaba nkaitwe abateezi b'akaruuru aka akaruuru aka ak'omugongo baije bakasharemu tugume nituteeza akaruuru aka baloti. Reka tureebeho omwe aba polling agents, reka tureebe omwe aba polling agents atushoboorore ekiriyo nikiba aha kuba ahu tuhikire aha bintu byabaire nk'ebirikutambura gye kwonka nitureeba abantu baatandika kufuna obutaikirizangana kandi eshaaha ziriyo nizigyenda ezi baabaire bagambire ez'okuteereramu akaruuru ziriyo nizigyenda bari nk'abatakabaire na kutandika. Bo tugambire ekintu ekirikugyenda omu maisho. Sebo amaziina gaawe reeba omu kamera. Amaziina gangye ni Tugume Laban kandi ndi polling agent ahabwa Honarebo Tusiime Michael. Ekyatutabura aka akavuyo ak'okureeba hatamu amaziina g'abantu babiri aba abatakashomire mu register niyo commotion ey'okureeba sebo mukama wangye. Noija baahura ota? Reka tugire ngu baashoma eiziina ryawe abantu batakukumanya batakumanya feesi yaawe noha omuntu ariho omumutaireho ngu abe naareeba ngu eiziina baashoma eri ogu ogu naanamumanya. Webare ekibuuzo ekyo, register neya seera emwe kandi abaingi nitwemanya so ku bakushoma eiziina nobanza okonsidaringa n'emyaka kurugiirira ekibuuzo eki bamubuuza niho twaba nitugyendera aho. Mbwenu ku bakushoma eiziina bagaruka bataho n'ekibuuzo? Ee bataho n'ekibuuzo. Eiziina rya kabiri obundi ashanga naamanya eiziina rimwe. Iwe nka nka polling agent ka ntureebe eshaaha zaagyenda ezi babaire bataire ez'okuteerera akaruuru. Nituteekateeka ngu n'obumwe obukoryo bwa. Kamutakaherize kushoma abantu bari omu register, egyo enshonga nimwakugikorera ki? Nituteekateeka ngu nibumwe omu bukoryo bw'okugira ngu badireyinge akaruuru aka batahisemu abantu at any time. Nituteekateeka ngu egyo n'enshonga emwe ei beebemberize kugira ngu tukyerererwe reero batahisemu abantu ahu bakwendera. Kandi eki tutakuza kwikiriza. Amaziina gaawe sebo? Tugume Laban. Eki eki oriyo nooreeba aha, aha ni geeti egi ou bakushoma aha, ou bakushoma ahurira eiziina rye abaasa kuba naataaha omu geeti. Kwonka baija baafunamu obuzibu ku bakushoma eiziina ry'omuntu hataahamu owundi. Ezo nizo nshonga ezimwe eziri aha. Ku bakushoma eiziina rya Ssenyomo Gideon hataahamu Levi ahu orikureeba aha tiivi yaawe. Nibwo buzibu obu baafuna kandi buri omwe tarikwikirizana na mutaahi we ngu ebi bariyo nibashoma nibyo. Reka mengira abu naabuuzaho aha sebo amaziina gaawe? Kworemwa. Ori live aha TV West? Amaziina gaawe turi live aha TV West? Kworemwa Asani. Nitureeba oyemereire aha geeti aho otegyereize eiziina ryawe. Eiziina ryawe nk'eryo eshaaha ku ryakubura omu register orikutaho buri ekirikureebeka ngu waateera akaruuru. Niyo n'okumigana kandi mbwenu noogira ota naanye nkateera akaruuru oba banteera. Eiziina na nyakuba ritari omu register noomigana oreebeke ngu waateera akaruuru. Hati naanye n'okuzamu nkateera akaruuru ahabw'okushanga bakampandiika kandi ndi shuwa kumanya ngu ninteera akaruuru eshaaha. Okakora ho review omu ku baagiire ku baareetsire review okucekinga amaziina waazayo Wakyebera eiziina ryawe ku ryeririmu? Nkazayo narikyebera ririmu. Nonda mwebembezi ki wiza kuterera abebembezi? Nonda mwebembezi ki eriizooba? Wiza kuterera mwebembezi ki akaruru? Kandi nonda kuyamba eki wamara kumuterera akaruru? Niinyenda nyambe, niinyenda nterere omwebembezi owakunyamba naanye twa yaaba yaarabiremu tukaramukanisa nk'abashaija, yaaba ari omushaija tukaramukanisa, yaaba ari omukazi tukaramukanisa ahabw'okushanga Takampeereza ngu yaamarayo. Aha nshonga y'entunguuka, nshonga y'entunguuka nonda kuyamba eki? Aha nshonga y'amarwariro, ey'amaizi, ey'amashanyarazi nonda kuyamba eki? Aha nshonga y'amaizi niyo ekunsaasa ahabw'okushanga amaizi tingaine, amashanyarazi ngaine. Omu register ninga wayehandiikisa eriizooba? Omu register banyiha omu yellow book banteeka omu katabo akakye kandi niinyenda kuteera akaruuru ka K'omwebembezi ou ntooraine, ahabw'enki nibafutafutana amaziina g'abantu? Nonda waija kuteerera mwebembezi ki eriizooba kandi waamara kumuteerera nonda kukukorera ki waamara kumuteerera akaruuru? Nyowe niinyenda kuteerera Mister Rukaari akaruuru. Kyakubaho eriizooba okangura n'okuba satisfied n'ebyaruga omu karuuru? Ninteeka kuza okukompureyininga n'ebyaruga omu karuuru mpaka shaaha mukaaga gwa nkyakare. Kandi otakatiire karuuru? Ninza kubanza nkateere mbwene kukonfaminga ebyaruga omu karuuru. Kare webare munonga. Amaziina gaawe? Agaba Evas. Reka ngambeho n'omushaija ogu nawe nindeeba ategyereize eiziina ryeye kureka ngu ryabanza kuba nirishomwa. Sebo amaziina gaawe? Amaziina ni Richard Nkore. Ndi omutuuze wa Kakyeka Rwebikoona. Eki naahikire aha naamaraho nk'eshaaha kwonka naashanga ngu baahandiika amaziina baagaiha omu register eya yero kandi baagateeka omu kasasayizi buuku akakye. Nteekateeka ngu kurugiirira endagiriro ei tubaire nituhurira bagizire ngu bakorese ekitabo ekya yero. Mbwenu ahabw'enki ekitabo ekya yero kitaakora? Egyo enkora noogira ngu egyo enkora ey'okuhindura amaziina bakagaiha omu yellow book bakagata omu exercise book nainga ekitabo ekya buriijo, noogira ngu egyo enkora yaareetwa ki kandi imwe nk'abateezi b'akaruuru mwakugikorera ki? Enkora egyo neebaasa kureetamu fraud ahabw'okuba tokumanya nibaihamu maziina ki nibateekamu gaaha. Kwonka ekitabo ekya yellow Okwija n'endangamuntu nkateekateekire ngu bakaabaire nibashoma endangamuntu baronda alphabetically batunga eiziina ryawe reero bakwigurira geeti. Mbwenu naateekateeka ngu aho batereezemu. Eriizooba waija kuteerera waija kuteera akaruuru kuteerera omwebembezi waawe ou orikuhurira nookunda kandi noyenda kuyamba eki wamara kumuteerera akaruuru Mukama yamuramba akarabamu noyenda kukukorera eki kandi nomushaba ki? Omwebembezi ow'okubanza ow'omushaija ni Rukari. Rukari n'omukozi kandi tukaba nitwenda ngu atukorere tuhurire egyo entunguuka ya PDM abantu baruge omu bworo. Kandi ayongyere atukorere enguuto, nitwenda amaizi, nitwenda entunguuka ya site. Site nenda omuntu mukozi kandi nituteekateeka ngu obushoboorozi obu abwine naabaasa kubukora. Kandi ow'omukyara we naija kuteerera Kibaaju. Kare webare sebo murebi wa TV West turiyo nitukitambura nitukwereka buri kimwe ekiriyo nikifa aha buri polling center ninga shi ahu bakuterera akaruru hoona ekintu kiriyo nikigyenda nkoku orikukireeba omu maisho turi omu myanya abantu ba Bushenyi abantu ba Ntungamo ba reporters beitu buri hamwe bariho kwonka nyowe ndi omu kishaayi Kakyeka aha polling center ninga shi ahu bakuterera akaruru aho omu rurembo rweitu rwa Mbarara city niinyenda kweyongyeraho nkagambaho n'abantu bakye bakye Tukareeba nka Madam naninshaba kugambaho naiwe amaziina gaawe turi live aha TV West. Amazina ni Nanteza Scovia. Nanteza Scovia waiza kuteera akaruuru eriizooba nitureeba eshaaha ezi babaire bagyezeho kuteereramu akaruuru zaarengire iwe kyakukora kita? Nyowe nindeeba kyankora kuba kwitwe twine eby'okukora bingi. Hati bagambire kuteera akaruru shaaha mukaga nindeeba zaaba shaaha musanju. Hati aho nindeeba nyowe kiriyo nikinsiisira obwire. Kandi n'akaruuru kariyo nikagyezaho kutabanguka ahakuba abantu ababaire nibenda kuteera akaruuru bariyo nibagaruka nibakora ki? Nibagyenda. Bariyo nibagyezaho kusiisa oburuuru bw'abandi. Enshonga y'okushanga baahindura amaziina kugaiha omu Yellow Book baata omu kitabo ekikye, iwe egyo enshonga noogigambaho ki? Amazima gahikire. Reka tuteere akaruuru k'amazima. Ahakuba waashanga ori omu yellow book bakakuteeka omu katabo akakye, baakushoma akaruuru ako twakateera nikaba kari clear. Omuntu naaba naamanya ngu akaruuru kahikire, akaruuru aku twaza kuteera nikahikire tihariho kubangaanisa. Aha nshonga egyo abamwe bambagira ngu mbahindure amaziina ku bakuza kuta omu, ku bakuza kwiha omu yellow book baata omu bahindura eiziina ninga barireka omu yellow book. Iwe enshonga egyo eryawe ryari omu exercise book ninga ryari omu yellow book? Eryangye ryari omu yellow book bagaruka baarihandiika omu exercise book. Nikyoreka ngu ndi right kuteera akaruuru. Eriiza waija kuteera akaruuru, omwebembezi ou waija kuteerera akaruuru Ruhanga yaamuyamba akarabamu, nooshaba akukorere ki omu bintu by'entunguuka omu rurembo rwaitu rwa Mbarara City? Amazima gari ngu omuntu ou ndikwenda kuteerera akaruuru nyowe nimukunda nk'omuntu, arabeho agyende atwebembere ahakuba n'emyaka eyahweire twamuteereire akaruuru yaarabaho gye yaayebembera nyowe tinkura buzibu obwabaire ari. Tusiime Michael. Reka ngambeho na n'omushaha mukuru ogu. Amaziina gawe sebo mbakwete oha? Amaziina ni Sadiiki Mujuni. Reeba omu kamera. Ninza kuteera akaruuru aka ndikukateerera Tusiime ahabw'enshonga emyaka etaano ei yaamazire akakora enguuto yaayombeka amarwariro. Ogwo agiireyo, ogwo agiireyo memba wa paramenti amazireyo emyaka etaano ayihireyo bisikwiti na n'omutwaro gw'akugabira abantu. Enshonga enshonga y'okugira mbu amaziina baagahindura abamwe nibetomboitamu amaziina baagakwatamu nga ninga agamwe baagaihamu omu register. Enshonga y'okushanga amaziina baagahindura baagaiha omu yellow book nk'oku bariyo nibakwereka aho nibabanza barirondamu hariya then bagaruka barihandiika busya Omu kitabo ekisya, iwe kyakukora kita ninga wakitwaza ota? Aya ayahandiikire amaziina ago akaba ari chaimani na sekuritare we, chaimani wa seero Kihogo. Nitumanya ngu abantu abu yahandiikire niitwe turikuteerera Rwebikoona. Waahurira? Niitwe turikuteerera Rwebikoona. Abandi abatari omu regisita itwe titukubamanya. Naahendera. Omureebi wa TV West hoona ahu oriyo nootureebera, itwe eri izooba twagyezeho izooba ryona nitwakukwereka buri kimwe ekikufa omu buri mwanya, buri disiturikiti, buri cell, buri polling centre kureebeka ngu ekintu kyatambura kurungi kurungi. Omurinda abantu bairukanga kamera tibakwenda kugambira aha kamera kwonka eky'amaani baija baija aha kuteera akaruuru kuteerera abeebembezi baabo kandi kureebeka ngu entunguuka omu byanga byabo yaagyenda kurungi kandi bayongyera kutunguuka omu maka gaabo n'omu byanga byabo. Reka ngarizeyo omu situdiyo abandi abanyamakuru baitu abu nibakutwara omu maisho b'okukworeka ebirikufa omu myanya etari emwe n'emwe. Aha naatsigara ndi Muhaburane Levi aha omu rurembo orwa Mbarara.